Yo siempre creí que el odio era el veneno más puro. Hasta que esa noche en la habitación de Tomás, con el eco de nuestros gritos aún rebotando en las paredes de Burgos, lo besé como si quisiera devorarlo entero. No fue amor, fue rabia convertida en carne. Un puñetazo que se transforma en caricia. Y en ese instante, supe que habíamos cruzado la línea que separa a los hermanos de los monstruos. ¿Quién iba a imaginar que un hermanastro, ese chico que compartía mi sangre a medias y mi techo a la fuerza, se convertiría en el arma que me destrozaría el alma? Pensé que el mundo se acababa esa noche de otoño en Burgos, cuando el viento del Arlanzón azotaba las persianas como si quisiera entrar a presenciar el desastre. Mi nombre es Sergio. Tengo 24 años. Y hasta ese momento, mi vida había sido una sucesión de silencios forzados en una casa donde las paredes de piedra medieval parecían absorber cualquier secreto antes de que pudiera exhalarlo. Vivíamos en un piso viejo en el centro, cerca de la catedral. Un laberinto de calles empedradas que olían a pan recién horneado por la mañana y a humo de chimeneas por la noche. Mi padre, un viudo empedernido que regentaba una ferretería en el Gamonal, nos había traído a Tomás cuando yo tenía 15 y él 10, su hijo de un segundo matrimonio fallido. Un paquete sorpresa envuelto en promesas rotas y equipaje raído. Tomás era todo lo que yo no, delgado como un junco, con ojos verdes que brillaban como los vidrios esmerilados de las vidrieras góticas. Y una risa que podía desarmar a cualquiera. Incluso a mí, que siempre había sido el fuerte. El que cargaba con las cajas pesadas en la tienda sin quejarse. Pero detrás de esa fachada había una grieta. Tomás era gay. Lo sabía desde que lo pillé una vez mirando fotos en su móvil a los 17. Y yo, que había enterrado mis propios deseos bajo capas de negación, me convertí en su guardián silencioso. No se lo digas a papá, me suplicó una vez, con la voz temblando como una hoja en el Duero seco. Y no lo hice. En cambio, absorbí el peso, las miradas de los vecinos chismosos en el mercado, las bromas homofóbicas de los clientes que entraban a comprar tornillos, el silencio asfixiante en las cenas donde mi padre masticaba su bistec y hablaba de fútbol como si fuera la única religión permitida. Nuestra relación era un equilibrio precario. Como caminar por el puente de San Pablo en una tormenta, yo, el mayor, el protector, el que fingía ser hetero para encajar en esa España de Burgos donde el machismo se servía con el café de la mañana. Tomás me idolatraba en secreto. Me pedía consejos sobre chicas inventadas para despistar. Y yo le daba lecciones huecas mientras mi mente vagaba hacia los cuerpos masculinos que veía en las duchas del gimnasio municipal. Pero el odio empezó a filtrarse como humedad en las juntas de las ventanas. Él me envidiaba mi normalidad. Yo lo resentía por su libertad reprimida que me recordaba mi propia cárcel. Discutíamos por tonterías, quién lavaba los platos, quién pagaba la luz. Pero en el fondo, era por el espacio que ocupábamos en la cabeza del otro. Un territorio minado de no dichas. Esa noche, la discusión estalló por un motivo banal. Mi padre había encontrado un paquete de condones en la basura de la cocina. Y en lugar de ignorarlo como hacía con todo lo incómodo, lo tiró sobre la mesa durante la cena. Esto no es una casa de maricones, gruñó. Sus ojos inyectados en vino tinto clavándose en nosotros como clavos oxidados. Tomás se puso pálido. Yo me tragué la bilis y mentí, son míos. Para una tía del trabajo. Él me miró con gratitud traicionada. Y después, en el pasillo estrecho que separaba nuestras habitaciones, explotó. ¿Por qué siempre tienes que salvarme tú? ¿No ves que me estás ahogando? ¿Sergio? Eres peor que papá. Con tu heroísmo de mierda.
Sus palabras me golpearon como un martillo en el yunque de la ferretería. Y respondí con veneno, porque si no lo hago, ¿quién va a limpiar tu desastre? Eres un puto cobarde que se esconde detrás de mí. Entré en su habitación para callarlo. O eso me dije. Pero el aire estaba cargado de algo más denso. Como el olor a cera de las velas en la Semana Santa burgalesa. Él se interpuso entre la puerta y su cama deshecha. Con el pecho subiendo y bajando bajo la camiseta raída de un concierto de Vetusta Morla. Sal de aquí. Siseó. Pero sus ojos decían lo contrario, quédate. Pelea. Rómpeme. Y entonces, en un arrebato que aún hoy no sé si fue ira o deseo reprimido durante años, lo empujé contra la pared. Su espalda chocó con el yeso desconchado. Y por un segundo, pensé en disculparme. Pero él levantó la barbilla. Desafiante. Y murmuró, hazlo. Entonces, demuéstrame que eres el hombre que crees ser. Mis labios se estrellaron contra los suyos no como un beso, sino como una acusación. Fue áspero. Dientes chocando. Lenguas en guerra. Y en ese caos, sentí su cuerpo ceder. Sus manos aferrándose a mi nuca como si yo fuera el salvavidas en un río desbocado. No paramos. Sus ropas cayeron como hojas secas en el otoño castellano y leonés. Y yo me perdí en la cartografía de su piel pálida, marcada por pecas como constelaciones olvidadas. Era mi hermanastro. El chico que había visto crecer. El que compartía mis genes a medias y mis traumas enteros. Y sin embargo, en esa habitación iluminada solo por la luz anaranjada de la farola de la calle, lo reclamé como si fuera mío por derecho. Él gimió mi nombre contra mi hombro. Un sonido roto que me erizó la piel. Y por primera vez en años, sentí que el silencio de Burgos se rompía, dejando entrar un rugido primitivo. Pero al amanecer, con el sol filtrándose como un veredicto, el peso de lo hecho me aplastó. Me vestí en silencio, evitando sus ojos somnolientos. Y salí de allí como un ladrón, dejando atrás no solo su cama, sino una parte de mí que nunca recuperaría. Los días siguientes fueron un limbo de miradas esquivas y silencios cargados. En la ferretería, mientras atornillaba estanterías para distraerme, revivía flashes, el sabor salado de su cuello, el calor de sus muslos envolviéndome, la forma en que su aliento se aceleraba contra mi oído. Tomás actuaba normal, preparando el desayuno con esa sonrisa suya que desarmaba a mi padre. Pero yo veía las grietas, como evitaba rozarme al pasar por el pasillo. Como sus ojos se demoraban un segundo de más en mi boca. El odio que había alimentado nuestra pelea se había mutado en algo peor, una intimidad prohibida que nos ataba como cadenas invisibles. Burgos. Con su catedral gótica erguida como un dedo acusador. Parecía conspirar contra nosotros, en el supermercado de Gamonal. Oía a dos vecinas cuchichear sobre esos dos chicos tan raros en el piso de arriba. Y mi estómago se revolvió. ¿Lo sabían? ¿O era solo el paranoia de un hombre que acababa de follar con su propio hermano? Intenté enterrarlo. Salí con amigos a beber en el bar La Favorita, contando chistes sobre fútbol para fingir que nada había cambiado. Pero cada cerveza sabía a culpa. Tomás, por su parte, se refugió en su trabajo de camarero en una terraza cerca del Espolón, sirviendo cañas a turistas que ignoraban las tormentas internas de los locales. Una noche, lo vi desde la distancia, riendo con un cliente guapo, su mano rozando accidentalmente la del otro. Y sentí un pinchazo que no era celos, sino posesión.
¿Qué derecho tenía yo a eso? Era su protector. No su amante. Pero el deseo. Ese bastardo traicionero. No entiende de moral, me acechaba en sueños. Donde lo imaginaba gimiendo bajo mí. Sus uñas clavándose en mi espalda como espinas de un rosal silvestre. La tensión creció como la niebla del río en invierno. Discutíamos por nimiedades. Pero cada palabra era un preludio. ¿Por qué no limpias tu mierda? Le espeté una mañana. Y él replicó, porque sé que te gusta hacerlo por mí. Sergio. Siempre lo has hecho. Mi padre notaba algo. Lo veía en sus cejas fruncidas durante las cenas. En cómo nos lanzaba miradas como dardos. Sed hombres. Coño. Refunfuñaba. Ajeno a que ya lo éramos. De la peor manera posible. Y entonces. Llegó el primer aviso, una carta bajo la puerta. Anónima. Con recortes de periódicos sobre pecados en la familia. Mi corazón latió como un tambor en la procesión del Corpus. Y supe que el secreto. Ese tumor que crecía en nuestra casa. Estaba a punto de reventar. El invierno en Burgos es un animal cruel. Que se cuela por las rendijas y te congela el alma antes que los huesos. Esa carta anónima fue el primer copo de nieve en una avalancha, palabras pegadas con engrudo. Citando versos bíblicos torcidos y amenazas veladas de limpiar la mancha. La arrugué en mi puño. Sintiendo el papel crujir como mis nervios. Y la tiré al fuego de la chimenea sin decirle nada a Tomás. ¿Para qué? Él ya cargaba suficiente con su propia guerra interna. Despertándose a medianoche con pesadillas donde mi padre lo echaba a la calle con una escopeta de perdigones. Yo era el escudo. O eso me repetía mientras me masturbaba en la ducha recordando su cuerpo arqueado bajo el mío. El agua caliente lavando el sudor pero no la culpa. Nuestros encuentros se volvieron robados. Como ladrones en la noche. La segunda vez fue en el baño compartido. Después de una cena donde mi padre había bebido demasiado y soltado un discurso sobre la decadencia de la juventud. Tomás entró primero. Y yo lo seguí. Cerrando la puerta con llave como si eso pudiera sellar nuestro pecado. No deberíamos. Murmuró él. Pero sus manos ya estaban en mi cintura. Tirando de mi cinturón con urgencia febril. Lo alcé sobre el lavabo. El espejo empañado reflejando fragmentos de nosotros, mi mandíbula apretada. Sus labios hinchados. Fue rápido. Desesperado. Un choque de cuerpos que dejó moretones en sus caderas y un hematoma en mi conciencia. Salió primero. Con la toalla alrededor de la cintura y una sonrisa fingida para mi padre. Que veía la tele en el salón. Yo me quedé allí. Mirando mi reflejo distorsionado. Preguntándome cuándo el espejo se rompería del todo. La ciudad parecía encogerse alrededor nuestro. Burgos. Con su orgullo de capital histórica. Es un nido de secretos, las murallas medievales guardan confesiones de siglos. Pero los chismes viajan más rápido que el viento del páramo. En la ferretería. Un cliente habitual. Un viejo carnicero con bigote encerado. Me guiñó un ojo y dijo, cuidado con lo que se cuece en casa. Chaval. Las paredes oyen. Reí. Pero por dentro me desangraba. Tomás empezó a llegar tarde del trabajo. Oliendo a cerveza y a humo de cigarrillos compartidos. Y yo imaginaba manos ajenas en su piel. Lo que me ponía enfermo de rabia. ¿Con quién estabas? Le pregunté una noche en la cocina. Mientras pelaba patatas con un cuchillo que temblaba en mi mano. Él se encogió de hombros. Evasivo, amigos.
¿Qué te pasa? ¿Sergio? Celoso. La palabra colgaba en el aire como una guillotina. Y en lugar de negarlo, lo besé contra la encimera. El cuchillo cayendo al suelo con un clangor metálico. Mi padre entró en ese momento, atraído por el ruido, y nos separamos como gatos escaldados. Pero su mirada se demoró. Suspicaz. El VKCHAM se acumulaba como nieve en los tejados, pequeñas humillaciones que me erosionaban. En el gimnasio. Un compañero de siempre. Raúl. Me invitó a una cita doble con chicas de la uni. Y accedí para despistar. Pero pasé la noche fingiendo risas mientras mi mente volvía a Tomás. A cómo su risa genuina me desarmaba. Al día siguiente. Lo encontré llorando en su habitación. Acurrucado contra la almohada. Papá me preguntó si era maricón. Sollozó. Y yo lo abracé. Su cabeza en mi pecho. Sintiendo su corazón latir contra el mío como un dúo prohibido. Dile que no. ¿Qué es mi problema? Mentí. Porque en realidad era nuestro problema. Un nudo gordiano que nos estrangulaba. Empecé a beber solo en el balcón. Mirando las luces de la Plaza Mayor. Recordando cómo en la infancia jugábamos a espadachines con palos en el parque de la isla. Inocentes. Antes de que el deseo envenenara todo. Tomás. En su silencio. Se volvía más audaz. Me mandaba mensajes a medianoche, ven. Y yo iba. Deslizándome por el pasillo como un fantasma. Sus besos se habían vuelto hambrientos. Exploratorios. Como si quisiera mapear cada centímetro de mí para compensar los años perdidos. Una vez. Me susurró al oído. Mientras yacíamos enredados en sus sábanas, ¿alguna vez has pensado en irnos? Dejar esta puta ciudad. Lo imaginé, nosotros dos en Madrid. O en Barcelona. Donde el orgullo gay desfila por las ramblas sin vergüenza. Pero la realidad era más cruda, mi padre dependía de mí para la ferretería. Tomás no tenía ahorros. Y Burgos era una telaraña que no nos soltaba. Algún día. Le prometí. Pero las promesas son humo en el viento castellano-leonés. La DNN llegó a su pico en Navidad. Cuando la ciudad se vestía de luces y villancicos que hablaban de familias perfectas. Mi padre invitó a tíos lejanos a cenar. Y el piso se llenó de primos ruidosos y olor a cordero asado. Tomás y yo nos movíamos como bailarines en una pista minada, un roce accidental bajo la mesa que enviaba chispas por mi espina. Una mirada compartida que duraba demasiado. Esa noche. Después de que todos se fueran. Explotamos de nuevo. Él me acusó de cobardía por no confrontar a mi padre. Yo le eché en cara su imprudencia. Tú me besaste primero. Gritó. Y era verdad. Pero el primero había sido yo. En esa habitación fatídica. Terminamos en el suelo del salón. Jadeantes. Con las luces del árbol parpadeando como testigos mudos. Fue tierno esta vez. Lento. Sus dedos trazando patrones en mi pecho como si escribiera un poema prohibido. Pero al terminar. El silencio fue peor que los gritos, nos miramos. Y en sus ojos vi el abismo que nos esperaba. La carta siguiente llegó en Reyes. Deslizada bajo la puerta como un regalo envenenado. Esta vez. Tenía una foto granulosa, nosotros dos. Saliendo del baño esa noche. Mi mano en su hombro. El remitente era anónimo. Pero el mensaje claro, confiesa o lo sabrá todo el barrio.
Mi mundo se tambaleó como el puente sobre el Arlanzón en crecida. Se lo mostré a Tomás. Y él se derrumbó. Sollozando contra mi hombro, es el carnicero. O el vecino del tercero. Lo saben. Sergio. Dios. Lo saben. Intenté consolarlo. Pero mi voz era un hilo, ¿qué hacemos? Él levantó la vista. Con ojos rojos pero decididos, huir. ¿Mañana? ¿Pero huir de qué? De mi padre. De Burgos. ¿De nosotros mismos? Esa noche no dormí, me quedé mirando el techo agrietado. Oyendo el tic-tac del reloj como un veredicto inminente. La confesión llegó como un trueno en cielo despejado. Rompiendo la ilusión de que podíamos seguir fingiendo. Era enero. El frío de Burgos calaba hasta los huesos. Y el río Arlanzón llevaba icebergs diminutos que chocaban contra los pilares del puente como advertencias. Decidí hablar con mi padre solo. En la ferretería. Después de cerrar. Cuando el sol poniente teñía las herramientas de rojo sangre. Él estaba contando el caja. Sus manos callosas moviéndose con la precisión de años de martillazos. Papá. Empecé. La voz ronca como grava. Hay algo que debes saber sobre Tomás y yo. Se enderezó. Lento. Como si presintiera el golpe. Le conté todo, no los detalles carnales. Que habrían sido un puñal. Sino la verdad cruda del deseo. De cómo nos habíamos convertido en amantes en las sombras de su casa. Sus ojos. Esos ojos que habían visto viudas y bancarrotas. Se endurecieron como acero templado. ¿Hermanos? En mi casa. Rugió. Y el eco rebotó en las estanterías de tuercas y tornillos. No gritó más, en cambio. Se sentó en un taburete. La cara cenicienta. Y murmuró, eres como tu madre. Sergio. Siempre buscando lo que duele. No entendí la referencia, mi madre había muerto en un accidente cuando yo era niño. Un secreto que él guardaba como un tesoro enterrado. Pero el desprecio en su voz me cortó más hondo que cualquier navaja. Me echó de la tienda esa noche. Con una orden tajante, lárgate antes de que vuelva Tomás. Y dile que no es bienvenido aquí nunca más. Caminé por las calles heladas. El aliento formando nubes blancas. Sintiendo el peso de Burgos aplastándome, la catedral alzándose como un juez. Las luces de las tabernas burlándose de mi ruina. Tomás me esperaba en el piso. Con una maleta a medio hacer sobre la cama. Cuando le conté. Su rostro se descompuso en una máscara de dolor puro. Los ojos verdes nublados como el cielo de tormenta. Lo sabía. Dijo. Con voz quebrada. Lo he sentido en sus miradas desde hace semanas. ¿Pero por qué tú pagas por mí? Lo abracé. Su cuerpo temblando contra el mío. Y por un momento. Fuimos solo dos chicos perdidos en una ciudad que no perdona. Empacamos en silencio, ropa. Fotos de infancia donde sonreíamos inocentes al lado del Cartuja de Miraflores. El viejo reloj de pared que mi madre había dejado. Pero huir no era tan simple, Tomás tenía un turno en la terraza al día siguiente. Y yo necesitaba cobrar mi sueldo. Una noche más. Le supliqué. Mañana nos vamos a Madrid. Él asintió. Pero en sus ojos vi la duda. Esa grieta que el deseo había ensanchado hasta el colapso. Esa noche fue la más larga de mi vida. Dormimos en mi habitación. Espalda con espalda. Como si el contacto pudiera quemarnos.
Me desperté al alba con su llanto ahogado. Y lo volteé hacia mí, besándolo con una ternura que contrastaba con nuestra furia pasada. «Te quiero», susurró contra mis labios. Las primeras palabras de amor en medio del caos. Y yo respondí con mi cuerpo. Lento. Deliberado. Como si cada caricia pudiera sellar una promesa. Fue un adiós disfrazado de pasión, sus gemidos suaves contra la almohada. Mis manos memorizando la curva de su espina dorsal. El sudor mezclándose con lágrimas. Al terminar, yacimos enredados, oyendo el despertar de la ciudad, el tañido de las campanas de la catedral. El rumor de los coches en la N1. Sobreviviremos, le dije. Pero en mi interior, un vacío se abría como la boca del abismo. El día transcurrió en una niebla de ansiedad. Fui a la ferretería por mi paga. Pero mi padre no estaba, en su lugar. El carnicero. Ese cerdo con sonrisa torcida. Me entregó un sobre con mi salario y una nota: no vuelvas. El barrio te ha visto. Salí temblando. El frío enero mordiéndome la piel. Y corrí al piso. Tomás no estaba. Su maleta seguía allí. Pero él. Desaparecido. El pánico me invadió como una ola del Cantábrico. Busqué en su habitación. ¿En el baño? En el balcón con vistas al Arlanzón congelado. Nada. Llamé a su móvil. Pero saltaba el buzón. Un silencio digital que me ahogaba. Recordé sus turnos en la terraza del Espolón. Y salí corriendo. Las botas resbalando en el hielo de las aceras. La terraza estaba vacía. El viento azotando las mesas plegadas como alas rotas. El dueño. Un tipo fornido con acento andaluz trasplantado. Me miró con lástima. Tomás no vino hoy. Dijo algo de problemas familiares. Mi corazón se hundió. ¿Dónde estaba? Volví al piso. Revisando cada rincón. Y entonces lo vi, una nota en la cocina. Garabateada con su letra nerviosa. Sergio. No puedo arrastrarte más. Papá me llamó al trabajo. Lo sabe todo. Me voy solo a Barcelona. Con un primo. No me busques. Te amo demasiado para destruirte. Las palabras me golpearon como un mazazo. Y caí de rodillas. El suelo frío contra mis palmas. Un sollozo rasgando mi garganta. Él se había ido. Sacrificándose por mí. Dejando atrás nuestro nido de secretos y deseo. El vacío me consumió esa tarde. Caminé por Burgos como un sonámbulo, por el Arco de Santa María. Donde los peregrinos del camino buscan redención, por el monasterio de las Huelgas. Con sus claustros silenciosos que susurran absoluciones olvidadas. Llamé a su móvil una y otra vez. Pero solo el pitido mecánico respondía. Mi padre volvió al atardecer. Con bolsas de compra y una expresión pétrea. Se ha ido. Le dije. Y él asintió. Sin sorpresa. Bien. Uno menos que ocultar. Sus palabras fueron el último clavo en mi ataúd emocional, lo enfrenté. Gritando verdades que había reprimido años, sobre su homofobia heredada. Sobre cómo su segundo matrimonio había sido una huida de mi madre gay, ahora lo entendía. El secreto que él cargaba. Me abofeteó. Una bofetada que resonó como un trueno. Y me marché con la maleta a cuestas. El sabor metálico de la sangre en la boca. Pasé la noche en un hostal cutre cerca de la estación de tren.
El colchón hundido oliendo a humo viejo. Y lloré hasta que no quedó nada. Al amanecer. Compré un billete a Barcelona. El corazón latiendo con una mezcla de esperanza y terror. ¿Me esperaría? ¿O era esto el fin? ¿Un corte limpio en la tela de nuestra vida compartida? El tren partió con un silbido, dejando Burgos atrás como una cicatriz abierta. Y yo me acurruqué en el asiento, oliendo aún su colonia en mi chaqueta. Barcelona era un caos de sol y salitre. Un mundo aparte del páramo gris de Castilla. Llegué al mediodía. El Mediterráneo brillando como una promesa mentirosa. Y el bullicio de las Ramblas me abofeteó con su vitalidad, turistas riendo. Artistas callejeros pintando cuerpos desnudos. El olor a churros fritos mezclándose con el escape de los taxis. Pero yo era un intruso. Un burgalés con el alma hecha trizas. Buscando a Tomás en una ciudad que devora a los perdidos. Su primo. Un diseñador gráfico llamado Javier con piercing en la ceja y tatuajes de rosas espinosas. Me abrió la puerta de un ático en el Born. Con vistas a la Basílica del Mar. Está destrozado. Me advirtió. Su voz suave pero firme. Y no quiere verte. Dice que lo has salvado al dejarlo ir. Entré de todos modos. El corazón martilleando como un tambor de carnaval. Tomás estaba en el sofá. Envuelto en una manta raída. Los ojos hundidos en ojeras como moretones. Me miró como si fuera un fantasma. Y por un segundo. El tiempo se detuvo, éramos de nuevo los chicos del piso de Burgos. Antes de las habitaciones prohibidas y las confesiones rotas. Sergio, murmuró, levantándose lento. Ve. Esto no es huida, es protección. Lo abracé, ignorando su rigidez inicial. Y sentí su cuerpo ceder. Un sollozo escapando de su pecho. Protegerme tú solo me mata. Le dije. La voz ronca contra su cabello revuelto. Javier nos dejó solos. Discreto como un catalán en fiesta ajena. Y nos derrumbamos juntos. Llorando la pérdida de Burgos. De nuestro padre. De la inocencia que habíamos mancillado. Los días siguientes fueron un bálsamo amargo. Javier nos alquiló una habitación compartida en un piso de Gracia. Lleno de estudiantes ruidosos y gatos callejeros que maullaban al amanecer. Tomás encontró trabajo en una librería queer del Raval. Rodeado de tomos sobre identidades fluidas y arte homoerótico. Y yo. Con mis manos de ferretero. Acabé en una obra de construcción en el Poblenou. Martillando vigas bajo el sol implacable. Por las noches. Cocinábamos paella improvisada, arroz quemado y gambas baratas, y hablábamos. Por fin. Sin filtros. Siempre te quise. Confesó él una noche. Con una copa de sangría en la mano. Desde que me defendiste de esos cabrones en el instituto. Pero pensé que eras intocable. El hermano perfecto. Reí. Amargo, perfecto era la máscara. Bajo ella. Me moría por ti. El deseo renació. Pero mutado, ya no era rabia explosiva. Sino un fuego lento. Alimentado por la libertad de Barcelona. Hacíamos el amor en la cama chirriante. Con las persianas abiertas al rumor de la ciudad. Sus gemidos mezclándose con el tráfico lejano. Era tierno. Exploratorio, yo besando las pecas de su espalda como mapas estelares. Él trazando mi mandíbula con dedos temblorosos. Pero la sombra de Burgos nos perseguía, cartas de mi padre. Primero furiosas, volved.
Arrepentíos. Luego silenciosas. Como un vacío acusador. Tomás las leía en voz alta, parodiando la rigidez castellana. Pero yo veía el daño en sus ojos. El niño que aún anhelaba aprobación paterna. Lavín CLN golpeó en marzo. Cuando Javier nos invitó a una manifestación del orgullo residual. Un desfile nocturno por el gótico con banderas arcoíris y cuerpos pintados. Caminábamos de la mano. Por primera vez en público. El corazón hinchado de euforia. Somos libres. Me dijo Tomás. Su risa ligera como la brisa marina. Pero en una plaza empedrada. Cerca de la fuente de Neptuno. Un flash nos cegó, un reportero freelance. Atraído por el colorido. Tomó fotos. Al día siguiente. Las imágenes circularon en un blog local, hermanos fugitivos de Burgos en el Pride, amor o incesto. El mundo se derrumbó de nuevo. Mi padre llamó, su voz un gruñido telefónico, os habéis convertido en escándalo. No sois familia, sois vergüenza. Colgué. Temblando. Y Tomás se encerró en el baño. Vomitando bilis y lágrimas. Tocamos fondo esa semana. Él se emborrachó en un bar del Borne. Coqueteando con un bailarín para herirme. Y yo lo encontré al amanecer. Besando a un extraño en un callejón. La pelea fue visceral, puñetazos que no conectaron. Palabras como cuchillos, tú me convertiste en esto. Y terminamos en el suelo. Exhaustos. Abrazándonos en el barro emocional. Lo siento. Sollocé. ¿Te he roto? Él negó. Besándome la sien, nos rompieron juntos. Ese fue el punto de quiebre, el dolor nos dejó textiles. Tumbados en el piso como cadáveres de nuestra vieja vida. El silencio roto solo por el goteo de un grifo defectuoso. Barcelona. Con su fachada de libertad. Reveló sus grietas, vecinos que cuchicheaban en el rellano. Jefes que me miraban de reojo en la obra. Tomás dejó la librería. Incapaz de enfrentar las miradas, yo trabajaba doble turno. Los músculos gritando en protesta. Las noches eran rituales de consuelo, sexo mecánico. Sin pasión. Solo para recordarnos que aún respirábamos. Pero el abismo crecía. Y en una carta final de mi padre, volved o renunciaremos a vosotros para siempre. Vi el ultimátum que nos partía en dos. El Cao Trao no fue un estallido de fuegos artificiales, sino un susurro en la penumbra de una habitación alquilada, donde las palabras por fin fluyeron como sangre de una herida abierta. Era mayo. Y Barcelona bullía con la Feria de Gracia. Pero nosotros nos habíamos aislado en una pensión barata del Parallel, huyendo de las fotos y los rumores que nos perseguían como perros sarnosos. Tomás había adelgazado. Sus pómulos afilados como cuchillos. Y yo me había vuelto un espectro. Con ojeras que delataban noches de insomnio martillando dudas en mi cabeza. Tenemos que elegir. Le dije una noche. Sentados en el borde de la cama. El colchón hundido como nuestra esperanza. Él me miró. Los ojos verdes nublados por lágrimas contenidas, ¿elegir qué? ¿Vivir mintiendo o morir siendo verdad? Hablamos hasta el alba. Desentrañando el nudo, el incesto no era solo carne, sino el lazo que nos unía desde niños. Un amor torcido por la sangre compartida. No eres mi hermano en el alma. Le confesé. La voz quebrándose. Eres mi todo. Pero eso nos está matando. Él asintió. Tocando mi mano con dedos fríos, quiero que seas libre. Sergio.
Sin mí. Fue el rechazo más doloroso. El que rompía el ciclo de sacrificio, no huir juntos, sino separarnos para sanar. Lloramos. Nos besamos con una urgencia final. Cuerpos chocando como olas contra acantilados. Sabiendo que era la última vez. Sus gemidos fueron lamentos. Mis embestidas despedidas. Y al terminar, yacimos exhaustos. El sudor enfriándose como nuestro futuro. Al día siguiente, lo dejé en la estación de Sants. Con un billete a Valencia, donde un amigo de Javier le ofrecía trabajo en un café. Vuelve a Burgos algún día. Le pedí. Pero él negó. Besándome la mejilla, no hasta que él lo acepte. O hasta que yo lo acepte a mí. El tren partió con un pitido acusador. Y yo me quedé en el andén, viendo su silueta difuminarse. Un vacío expandiéndose en mi pecho como el mar en marea baja. Caminé de vuelta al piso solo. Las calles de Barcelona ahora hostiles. Sus colores vibrantes burlándose de mi gris interior. El Uca o Trao fue un pago lento. Una factura emocional que se cobraba en cuotas de soledad. Mi padre, en su rigidez castellana, pagó primero, una carta meses después. No de perdón, sino de rendición. La ferretería es tuya si vuelves solo. ¿El no? La quemé en una playa de la Barceloneta. Las llamas lamiendo el papel como venganza. Y supe que su IHN sería eterno. Un gusano royendo su vejez en el piso vacío de Burgos. Yo, por mi parte, busqué terapia en un centro LGTB de l'Eixample. Sesiones donde desgranaba el trauma, el abuso disfrazado de protección. El deseo como cárcel. No eres monstruo, me dijo la terapeuta. Una lesbiana catalana con voz de miel. Eres superviviente. Poco a poco, el textil se disipó, empecé a salir. No con hombres al azar, sino con citas honestas. Cuerpos que no cargaban el peso de la sangre. Tomás me escribía esporádicamente, postales de Valencia con caligrafía temblorosa. Contando de su vida nueva, un novio temporal. Un piso con vistas al Turia. Y yo respondía con verdades a medias. Ocultando cómo su ausencia me había tallado en alguien más fuerte. Barcelona se convirtió en mi redención, encontré un taller de carpintería en el Raval. Tallando muebles con manos que ya no temblaban. Y me uní a un grupo de lectura queer, donde las historias de otros me recordaban que el amor prohibido no define, sino transforma. Pero el precio era alto, noches de insomnio donde soñaba con su risa en las calles de Burgos. Despertares con el fantasma de su calor a mi lado. Mi padre envejecía solo, según rumores de vecinos que Javier filtraba. Su orgullo castellano pudriéndose en silencio. ¿Y yo? Sergio, el protector fallido. Aprendía a protegerme, caminando por la Sagrada Familia. No como turista, sino como peregrino. Buscando en sus torres espirales un perdón que solo yo podía darme. El verano de 2025 me encontró en la playa de Bogatel. Con arena caliente entre los dedos y el mar lamiendo mis pies como un amante paciente. Habían pasado meses desde la separación. Y Barcelona ya no era refugio, sino hogar, un piso propio en el Poblenou. Con balcón al puerto donde colgaba macetas de albahaca que olían a libertad. Trabajaba en el taller, tallando mesas de roble con vetas que recordaban las grietas de mi pasado. Y salía con un chico llamado Alex. Un profesor de surf con sonrisa fácil y cicatrices de olas en las rodillas. No era Tomás, nunca lo sería.
Pero su risa me recordaba que el amor podía ser simple. Sin sombras de incesto. Una tarde de agosto. Recibí una llamada, mi padre. Voz cascada por el vino y los años. Estoy mal. Sergio. Ven. El tren a Burgos fue un viaje al infierno. El paisaje castellano-leonés desplegándose como una herida reabierta, campos dorados bajo un sol implacable. El Arlanzón murmurando secretos olvidados. La ciudad me recibió con su abrazo pétreo. La catedral alzándose impasible. Y caminé por las calles empedradas sintiendo ojos invisibles. El piso estaba igual, polvo en las estanterías. El reloj de mi madre tic-taqueando como un corazón arrepentido. Mi padre yacía en la cama. Consumido por un cáncer que no había confesado. Su cuerpo encogido como pergamino. Lo siento. Murmuró cuando entré. Sus ojos, esos ojos que me habían juzgado, ahora suplicantes. Hablamos por horas. Desenterrando fantasmas, mi madre. Lesbiana en una España franquista que la aplastó, su segundo matrimonio. Un intento fallido de normalidad, nosotros. Sus hijos rotos por el silencio. Te eché porque te quería proteger de mí. Confesó. Lágrimas surcando surcos en sus mejillas. No lo perdoné del todo, el perdón es un lujo que se gana. Pero lo abracé. Sintiendo su fragilidad como la mía propia. Tomás llegó al día siguiente. Avisado por una enfermera compasiva, delgado pero entero. Con barba incipiente y ojos que brillaban con una paz ganada a pulso. Nos abrazamos en el pasillo. Un abrazo de hermanos. No de amantes. El pasado disolviéndose en el aire viciado del hospital. Mi padre murió una semana después. En paz. Con nosotros a su lado. El funeral fue discreto. En la iglesia de San Lesmes. Con vecinos que cuchicheaban pero no osaban juzgar en voz alta. Vendimos la ferretería, un cierre simbólico. Y Tomás y yo volvimos a Barcelona juntos. No como pareja, sino como familia reconstruida, él con su novio en Valencia. Visitas esporádicas, yo con Alex. Construyendo algo sólido. El Deam se asienta en pequeños rituales, una cerveza en la boquería recordando risas pasadas. Un paseo por el Camino de Santiago que planeamos para el próximo año. Buscando cierre en los peregrinos anónimos. Hoy. Miro el mar desde mi balcón. El sol poniéndose en un estallido de naranja y púrpura. Y me pregunto, ¿fue amor o locura? ¿Destrucción o salvación? No hay respuesta clara. Solo la certeza de que en las grietas de la vida, como en las murallas de Burgos, crecen las flores más tenaces. Y si el deseo regresa en sueños, lo saludo como viejo amigo. No como amo. Al fin. Soy Sergio, no perfecto. No roto. Solo vivo. ¿Y tú? ¿Hasta dónde llegarías por un secreto que te quema el alma?